is narrative text? Narrative text is a kind of text to retell the imaginative or factual story the past tense. Apa itu teks naratif teks? Teks naratif adalah jenis teks untuk menceritakan kembali cerita imajinasi atau fakta yang sudah terjadi di masa lalu. Genres of narrative text. 1. Fable, a story that tells about animals. 2. Myth, a story or myth that is considered factual belief to have actually happened. 3. Legend, a folktale that tells the origin of place. 5. Fairy tale, a children's story that contains magical elements in the character and delivers a moral. 6. Love story, a romantic story that tells about the struggle to gain the love of the main character. Jenis-jenis teks naratif teks. Yang pertama, cerita tentang hewan. Cerita atau mitos yang dianggap nyata dan dipercaya pernah terjadi. Yang ketiga, cerita rakyat tentang asal-usul suatu tempat. 4. Cerita yang diwariskan dari generasi ke generasi sampai menjadi tradisi masyarakat. Yang kelima itu cerita anak-anak dengan unsur ajaib dan pesan moral. Yang keenam, cerita romantis tentang perjuangan mendapatkan cerita tokoh utama. Genre of narrative text. 1. Science fiction. 2. Slice of life. 3. History. 4. Horror, deep personal experience. Genre of narrative text. Yang pertama, cerita fiksi ilmiah. Yang kedua, cerita sehari-hari. Yang ketiga, cerita sejarah. Yang keempat, cerita seram. Yang kelima, cerita pengalaman pribadi. What is the purpose of the text? 1. To entertain the readers. 2. To amuse the readers. 3. To test moral value. 4. To change social opinion. Tujuan utama naratif teks adalah menghibur para pembaca melalui cerita yang menarik dan menggugah emosi, menyampaikan pesan moral yang dapat diambil dari kisah tersebut. Generic structure of narrative text. 1. Orientation. It sets the scene and introduces the participant. It answers the question what, when, what, and where. 2. Complication. Test the problems of the story and how the main characters solve them. This part includes situation, activities, or events that lead problem to the climax. It's so when the crisis arises. To resolution. The crisis is resolved for better or worse. It shows the end of the story. Usually a happy ending. Struktur umum teks naratif. Pertama, ada orientasi. Ini mengatur adegan dengan memperkenalkan peserta menjawab pertanyaan siapa, kapan, apa, dan di mana. Yang kedua, ada komplikasi. Menceritakan permasalahan cerita dan bagaimana tokoh utama menyelesaikannya. Yang ketiga, ada resolusi. Krisis naratif, baik atau buruk, ini menunjukkan akhir cerita, biasanya akhir yang bahagia. Terstruktur orientation, komplikation, resolution, reorientation. Strukturnya ada orientasi, komplikasi, resolusi, reorientasi. Orientation. It is the opening part of a narrative text story. This section introduces the character in the story, characters, and the background of the story, which includes the past, theme, atmosphere, and social theme setting. Adalah bagian pembuka dari sebuah cerita naratif teks. Bagian ini memperkenalkan tokoh-tokoh cerita, memperkenalkan antar cerita yang meliputi tempat, waktu, suasana, dan kondisi sosial. Hello everyone, my name is Muhammad Rehan. I will read completion, resolution, reorientation. Halo semua, nama saya Muhammad Rehan. Saya akan membacakan komplikasi, resolusi, dan reorientasi. Completion, decision, tentasi problem that out in a story. In more detail, completion
divided into 3 parts, namely extension problem, start to I'm like climax, the climax of the problem. This reaction tension the problem begin to the tree and begin to find a resolution point. Komplikasi. Bagian ini berisi masalah-masalah yang terjadi dalam sebuah cerita. Secara lebih rinci, komplikasi dibagi menjadi 3, yaitu meningkatkan tindakan. Contohnya masalah mulai muncul. Klimaks, puncak permasalahan. Aksi menurun, ketegangan permasalahan mulai menurun dan mulai menemukan titik penyelesaian. Berikut resolution. Decision completion or end of a narrative text story. A story can close with a happy ending, unsaid ending, or a cliffhanger. Resolusi. Bagian ini berisi penyelesaian atau akhir dari sebuah cerita teks naratif. Sebuah cerita dapat ditutup dengan akhir yang bahagia, akhir yang menjadikan, atau akhir yang menegangkan. Berikut reorientation. The final part of the narrative text structure usually contain a moral message, moral value, or a change in chapter of the end of story. This region of optional features is not always to be present in a narrative text. Reorientasi bagian akhir struktur teks naratif biasanya berisi kesimpulan, pesan moral, nilai moral, atau perubahan watak tokoh di akhir cerita. Reorientasi ini bersifat opsional karena tidak selalu harus ada dalam teks naratif. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Siti Jaikardol Papiro dari kelas 11 4. Simple past tense is abbreviated word is English always so phrases ada Jangan nunduk banget, event agak kelihatan or mukanya. station then that is ready right. This is my girlfriend yesterday as she did go to school. Last Monday, the you what is her last night. Hello everyone, my name is Andres Bonara Sinaga. Today I will explain you about language features. Definition of adverb of time. Definition of adverb of time is a word in English that is used to indicate when an action or event takes place. It answers questions such as when, how long, or how often. Examples is yesterday, now, tomorrow, last week, soon, always, often. Example sentences is she will call you tomorrow, I was at the park yesterday, and he is always on time. Halo semuanya, nama aku Andreas Bona. Di sini aku akan menjelaskan tentang language features. Definisi kata keterangan waktu. Definisi kata keterangan waktu adalah kata dalam bahasa Inggris yang digunakan untuk menunjukkan kapan suatu tindakan atau peristiwa terjadi. Kata ini menjawab pertanyaan seperti kapan, berapa lama, atau seberapa sering. Contohnya seperti kemarin, sekarang, besok, minggu lalu, segera, selalu, dan sering. Contoh kalimatnya, dia akan menelponmu besok. Aku ada di taman kemarin, dia selalu tepat waktu. Definition of adjective. An adjective is a word in English used to describe or give more information about a noun or pronoun. Adjective provide details about qualities, size, amounts, shapes, colors, or other characteristics of a person or thing.
Function of adjective is describe qualities or characteristics. Example-nya is she is so smart. And the two indicate size or quantity. Examples, we have 3 cats. And 3, show shape or color. Example, I like the round table. And 4, give additional description to noun. Example, the red car is mine. Definisi kata sifat. Kata sifat dalam bahasa Inggris yang digunakan untuk mendeskripsikan atau memberikan informasi lebih lanjut tentang kata benda atau kata ganti. Kata sifat memberikan detail tentang kualitas, ukuran, jumlah, bentuk, warna, atau karakteristik dari seseorang atau sesuatu. Fungsi kata sifat yang pertama, menjelaskan tentang kualitas atau karakteristik, yang contohnya dia pintar. Kedua, menunjukkan ukuran atau kuantitas. Contohnya, kami memiliki 3 kucing. Terus ada bentuk dan warna. Saya suka meja bundar. 4, memberikan deskripsi tambahan pada kata benda. Contohnya, mobil merah itu milikku. A noun phrase is a group of words that function as a noun in a sentence. The main word or head in a noun phrase is the noun, and it can be expanded with other words such as determiners, the, my, adjective, or other modifiers. Function of a noun phrase in a sentence as a subject. The old man is sleeping. As an object, I saw a beautiful garden. As a complement, my dream is a happy life. Frasa kata benda adalah sekelompok kata yang berfungsi sebagai kata benda dalam kalimat, kata utama, atau kepala. Dalam frasa nomina adalah kata benda dan dapat diperluas dengan kata lain seperti penentu, kata sifat, atau pengubah lainnya. Fungsi frasa nomina dalam kalimat sebagai subjek. Contohnya, orang tua itu sedang tidur. Dan juga sebagai objek. Contohnya, saya melihat sebuah taman yang indah. Sebagai pelengkap, impianku adalah kehidupan yang bahagia. Hello everyone, my name is Nur Aziza. Today I will explain about the present continuous tense. The present continuous tense is used to show an action that is happening right now at the time of speaking. Halo semuanya, nama saya Nur Aziza. Hari ini saya akan menjelaskan tentang present continuous tense. Present continuous tense digunakan untuk menunjukkan suatu kegiatan yang sedang terjadi sekarang pada saat kita berbicara. Pattern 1. Positive form. The pattern is subject plus to be is are plus verb ing plus object. Example, I am playing football. Here I is the subject, am is the to be, playing is the verb ing, and football is the object. We use am with I, are with you, they, we, and is with he, she, it. Yang pertama bentuk positif. Polanya itu subjek ditambah to be, am, is, are, ditambah kata kerja yang ditambah ing, dan ditambah objek. Contohnya tadi, I am playing football itu artinya saya sedang bermain sepak bola. Nah, di sini I itu sebagai objek, am itu sebagai to be, playing itu sebagai kata kerja ing, dan football itu adalah objek. Nah, kita menggunakan am itu untuk I, are itu untuk you, they, we, and is itu untuk he, she, it. 2. Negative form. The pattern is subject plus to be, is, are, plus not, plus verb ing, plus object. Example, they are not studying English. This means the action is not happening right now. Yang kedua, bentuk negatif. Polanya itu subjek ditambah to be, is, are, ditambah not, yaitu tidak, ditambah kata kerja ing, ditambah objek. Contohnya, tadi kan they are not studying English, yang artinya mereka tidak sedang belajar bahasa Inggris. Nah, maksudnya itu, kegiatan itu tidak terjadi pada saat itu. Last, 3. Interrogative form. The pattern is to be, is, are, plus subject, plus verb ing, plus object, plus question mark. Example, is Nita working now? This is question that asks about an action happening at this moment. We simply put the to be in front of the subject. Yang terakhir, ketiga, bentuk interrogatif atau tanya.
Polanya itu to be, am, is, are, ditambah subjek, ditambah kata kerja ing, ditambah objek, dan ditambah tanda tanya. Contohnya itu tadi, is Nita working now? Yang artinya, apakah Nita sedang bekerja sekarang? Nah, kalimat ini menanyakan tentang kegiatan yang terjadi saat ini. Nah, di sini tuh kita cukup meletakkan to be di depan subjek. Jadi to be-nya itu di paling depan. So guys, the present continuous tense is very useful to talk about action happening right now. You always remember, am for I, are for you, they, we, and is for he, she, it. Jadi teman-teman, present continuous tense sangat berguna untuk berbicara tentang kegiatan yang terjadi sekarang. Dan kalian harus ingat, I'm itu untuk I, are itu untuk you, they, we, dan is itu untuk he, she, it.